Guys, ha'u han meiudia hela. Ha'u han etu brown rice, ai-funan tahan ho ai-dida fuan ho na'an manu. Kayaknya na'an manu ne'e ne'ebé smoked chicken breast without MSG, guys. Afinál ha'u bá ho ha'u-nia kolega iha Costco mak hola. Tanba ida-ne'e ne'e praktis loos, hanesan ita atu halo sandwich, uma Marsi kalan, dinner ita baruk te'in, ita la kuat, depois tau ham and cheese. Tau sandwich ho tau tan chicken, la chicken sandwich ka. Sira han ida-ne'e toba de'it. So, iha vlog ohin loron nian, ha'u atu update uitoan kona-ba ha'u-nia gestational diabetes. So, sei korban dua. Ha'u la sente di'ak. Ha'u sente hanesan atu moras, atu moras la moras, semanas la semanas. Terus hanoin barak, guys. Tanba atu besik partu ona, jadi ha'u hanoin buat aneh-aneh de'it. Ne'ebé ha'u-nia blood test, blood sugar level ninia rezultadu horisehik korban rua ne'e ne'e high para mate. To'o 8, guys. Depois iha semana kotuk nia laran ne'e ne'e dala haat kedan. Iha tanggal 29 ne'e ne'e dadeer-saan 5,6. Iha tenke ser 5,3, maibé saat ne'e 5,6. Depois tanggal 1 ne'e ne'e dadeer-saan 5,4. After breakfast 8. After lunch 8,5, bayangkan. After dinner mak 6 fali. Ne'ebé ha'u telefone ha'u-nia be la'ós dietitian, la'ós nutrition, ema nia inan ida tama konta ba diabetic nian, diabetes nian ne'e. Iha Canberra Hospital. Ha'u hasai foto depois ha'u haruka ba nia. Horisehik ha'u telefone nia, maibé nia la simu, ne'ebé ha'u leave hela message de'it ba nia para telefone fali ha'u. Horisehik loron tomak ne'e ha'u stress loos, ha'u ta'uk hanesan sira haree ida-ne'e tanba númeru aas loos, ha'u ta'uk sira atu fó insulin. Maibé ohin sira telefone fali, sira dehan, tanba semana ha'u halo ida-ne'e kayaknya besik fulan ida balu ona. Nia dehan agora tanba foin primeira vez, semana ida nia laran sa'e hanesan ne'e. Sorry. Ne'ebé koko para atu haree ita-nia hahán fali. Se semana ida-ne'e nia laran mak nia dala tolu sei sa'e hanesan ne'e, entaun ha'u tenke sona insulin, guys. Ne'ebé ha'u hanoin barak para mate. Ha'u han mós han modo mak barak, guys. Na'an mós na'an ida be ayam potong ida-ne'e ne'ebé nia kulit la iha. Isin loos de'it. Depois ha'u, horisehik korban rua ne'e hanesan be ha'u-nia ibun-laran ne'e moruk, jadi kalan ha'u toba ibun-laran moruk, laran sa'e, depois atu toba ai-rasik, jadi hanesan ha'u hadeer hela de'it, ne'ebé ha'u han paun, ne'e modo nia sa'e hanesan ne'e, guys. Bayangkan. Finger cross. Semana ne'e, pokoknya to'o partus la sa'e tan hanesan ne'e. Ne'e atu semana. Ha'u sekarang atu update ha'u-nia third trimester of pregnancy. So, iha fulan kotuk ha'u halo tan scan dala ida, ultrasound, sorry. I sira, iha rezultadu ne'e ne'e sira haree baby Eli ninia isin, nia todan ne'e ne'e di bawah rata-rata, guys. Ne'ebé tanggal 16 agora ha'u tenke halo tan ultrasound dala ida tan. Setiap semana rua la tolu hanesan ne'e ha'u tenke halo ultrasound. Nia di'ak mak semana foin ultrasound ida ha'u halo ho ida agora ha'u atu halo tan ne'e ne'e la presiza selu, sira dehan ne'e cover by Medicare. Ne'ebé di'ak. Tanba ultrasound ida antes-antes ne'e kan ami selu half. Half Medicare mak cover. Iha third trimester ida-ne'e, buat ne'ebé mak ha'u sente mak kalan toba raska. Jam 1, jam 2 hanesan ne'e ha'u fodak ona. Depois bariis-fatin barak liután. Tanba labarik hanesan tebe an, tebe an hela de'it. Ne'ebé kalan ida ha'u bariis-fatin to'o dala 10, ka 15 hanesan ne'e, guys. Ne'ebé toba raska loos. Pesan sei iha be heartburn ka. Hanesan ita-nia fuan, ne'e hanesan moras loos, ita sente hanesan terbakar. Depois ha'u kuandu atu lori Maris ba eskola, ha'u la'o uitoan ne'e ha'u kole permate. Sira dehan kuandu tama fulan ualu ne'e ita-nia ain bubu, maibé to'o agora ha'u sente ha'u-nia ain ne'e sei nunka bubu, ida ne'ebé di'ak. Kayaknya tanba ha'u la'o barak karik, guys. Depois, semana rua liubá ha'u bá hasoru ha'u-nia dokter iha Calvary Hospital, ha'u iha appointment dala ida tanba tan lapang agora. Maibé kayaknya ha'u la bá ida. Tanba ko'alia buat be hanesan, hanesan ita baruk loos. Depois dook permate tuur dalan ha'u-nia laran sa'e tan. Ne'ebé kayaknya hein ha'u kansela ba semana tuir fali mai. Ha'u seidauk telefone sira para atu reschedule fali. Fena ka bá hasoru ha'u-nia dokter ne'e, dokter mane, guys. Hanoin ita bá ne'e hasoru dokter ida hanesan, maibé lae ida. Setiap kali ita bá hasoru dokter ne'e, dokter la hanesan ne'e. Dokter foin ha'u hasoru ne'e mane, biasanya ha'u bá ne'e hasoru feto. Ida foin ha'u bá ne'e para kasar ida, guys, hanesan karik ita-nia kabun mane tan, biasa ha'u bá hasoru ne'e feto. Ida foin ha'u bá ne'e mane, depois ema Afrika ida hanesan. Ne'ebé kasar permate, depois ha'u mós ha'u hanesan stress loos. Ha'u hanesan la stress, ha'u hanesan la comfortable kuandu nia mak hanesan fó konsulta ha'u ka. Ne'ebé sai momentu ha'u sai ona, ha'u ko'alia kedan ba sira be ne'e, ha'u se bele karik ha'u be next appointment ne'e dokter feto bá. Tanba ha'u la konsulta dokter mane. Momentu ha'u tama ne'e dehan sira, bá toba iha kama. Depois sira tan kolusa ha'u-nia faru. Pokoknya hanesan kasar-kasar loos ne'e. Tanba ita kan, tanba biasanya ha'u bá ne'e kan hanesan feto sira-ne'e hanesan ko'alia, "Oh, di'ak ka lae, how you feeling?" Pokoknya hanesan ko'alia ita, hanesan chit chat, sa. Ida-ne'e la ida, guys. To the point. Ne'ebé ha'u ko'alia sira-ne'e la ida. Hakarak ha'u comfortable ho mane. Oh, ho feto duké mane. Ne'ebé sira dehan di'ak. Buat ne'e tai manas. Few moments later. Hi guys, so ohin ha'u atu unboxing. Ha'u hetan paket husi subscriber, husi Sydney. Ne'e paket mak ne'e. Mai ita loke hamutuk. Oke. Oh no. Ha'u loke tiha. Thank you so much, mana. So excited for this. So, karik mana ne'e nonton YouTube video ne'e karik, obrigada barak. Tanba haruka ona paket ne'e mai. Marci, can you give me scissors, honey? I may give you scissors. The sharpest scissors in the world. The small one, okay. Ah, it's all on the crunch. What is this? What is it? What is It's a surprise. I think you ate it before when we were in Melbourne. At this Is it delicious? It's delicious. It's the most sweetest thing you ever tasted. To me. Baby, give it to me. Give it to me. Baby, give it to me. Give it to me. Oh, baby, give it to me. I need to send her message that I got. So, ha'u simu horisehik paket ne'e. Thank you, person that sent my mom this. That's very kind of you. Now her daughter can eat what that is Timorese. Yes, it's like a Timorese Delicious. Cemilan. Delicious. Delicious. Why it's leaking? Delicious. Why? Hey, Mark. It's full. Yeah. It's leaking. Person, you might have made it. Oh my gosh. Ne'e haruka ida-ne'e kolega sira, koi rambu. Maibé I don't know when was the last time I ate this. I thought it was noodles or rice or something. I'm gonna go and get something so I can put inside. Yummy? This? And this I can only eat one. Every day I can eat one. 'Cause I'm diabetic. Okay, I'm gonna go and get something and put it inside. This for snacks? Yeah, tomorrow I will put some for your lunch. You can bring to school. Marcy, hey. Okay, Marcy. Oh my God. Don't take all of them. So greedy. Leave half of the box for me. Oh. Ah, it's a lot. Okay. No, no. Oh, wait. This can be mine. Okay. And this can be mine. Guys, look. Oh, this will be for a year if I eat one. This is 100 Okay. years. Hey, Marcy! For 100 years. For 10,000 years. For 1,000 years. For thousand, 10,000, thousand years. Okay. Ta-da! Wait. Oh, but I want something. You're so greedy. Okay. Okay. All right, wait, Marcy. Still a lot. This one is so much. Ne'e haruka barak loos, guys. Oh my God. Give me all these fluffy balls. Yes! Jaga, give me the koi rambu. Marcy han hela iha kotuk, han koi rambu hela iha kotuk, guys. You already have the koi rambu. I want to show our friends. You already have it. So guys, barak para mate. I'm eating my noodles. Ha'u hakarak han hotu, kira mas labele. I gostu loos hanesan ida ha'u han iha Timor ne'e. Biasa han iha. Marcy, come and show to our friends. So thank you so much, mana, ba haruka ona koi rambu mai. Abang, orsida Daddy to'o mai ita fó ba Daddy. Bye. Daddy can't eat it because that whole thing is mine. No, this is a lot, Ma. See, we have mine though. I have it every morning then. Yeah, just have, no, I'll put two or three in your lunch box tomorrow. Three. Okay? Three. Three, three or two? Three, okay. Two, three, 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 three. Gostu loos. Three, three. Ah, nia morin.